المزيد والصلاة والسلام على رسول الله ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Şerha Minhacê Mehellî behsa birîndarkirin û kuştin. Welew emsekehu yekê bi yekê girt. Feqetelehu axer yek dî jî wî kuşt. Ew hefere bîren yekê bîrkî kola feradahu fî axir û yekî dî jî avête bîrê. Ew elqahu min şahiqîn ey mekanin alî yekî ji cîkî bilind yekê avêt. Fetelaqahu axer û ê nika jî gihîştê feqeddehu ey qetta'ahu biseyfin isneynî bi şûr dikir du ciya. Felqiyas qisasu alel Qatilî wel mureddî wel qadî. Qatilî wel murdî wel qadî faqat dûnel mumsikî wel hafirî wel mulqî. Qisasiyet alel qatilî ser qatilê yê ku kuştiye emsekehu feqetelehu axeru. Wel murdî ê ku davê bîrê wel qadî ê ku dike diciya. Faqat ser vana tenê dûnel mumsikî ê ku pê digire wel hafirî ê ku bîrê dikole wel mulq çi wel mulqî Ê ku avêt û ji cîkê bilind da. Ê ku ji cor da davêje ê din wî dike diciya ê ku davêje ji serî wî. Tamam. Welew elqahu fî maîn yekî yekî avête nava avê. Avê. Fî maîn muxreqîn. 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 Avekî ku yanî kûr e merpê fetise û felteqemehu'l hûtu hût wekî Yûniskî wî girt. Denize hemen hemen wî dabil'an. Deniz denize hemen mesî wî dabil'an. Belê. Wecebel qisas fîlas qisas wacib e ê ku wî davêje avê qisasiyetê wî wila Ê kaş ku mesî tu nikarî mesî biqefênî. Belê. Çima li'enne l'ilqae sebebun lilhilakî avêtin sebebî. Erê. Ew ew cih davêtê. Ava jî muxreq bûye, muxreq bûye, belê. Muxriq nebe muxreq, muxriq. Muxriq, îsm fail, belê. Heh. Yanî ku fetisîne yanî feqîr. Li'enne l'ilqae sebebun lilhilakî. Wesanî tecîbu diyetû. Çima li'enne l'hilake Min xeyril wecî lezî qesede. Hîlal ji wecê ku wî qesd kiriye ye qesda ku bifetise, qesda ku mesî bike qesdayî nekiriye. Erê. Qîlekî cewab. Ew xeyra muxriqîn. Felteqeme el Bavê hûtu. avekî ne muxriq e. Elqahu fî maîn xeyrî muxriq. Belê. Û felteqeme el hûtu û ca hût û da bil'an fela yecîbu qisasu qet'a. Qisas ne wacib e we tecîbu diyetun şibhul emdî. Tamam. Reheta. Illa şibê emd lazim e qisas devê. Belê reheta reheta zoran ders xweş e here. Welew ekrahehu ala qetlî. Belê. Ala qetlî. Belê. Fe eta bihî. Wî zolamîşê kir ku bikuje ew jî kir. Fe aleyhî alel mukrihî ser mukrihê el qisasu. We keza alel mukrehî ê ku tê zorlanmişkirinê ew jî. Her du jî dibin sebebê her du jî dibin sebebê qetlê belê. Çima li'enne l-ikrahe bi qewlî mesela uqtul hâzâ we illâ qeteltuke yûlidû dâ'iyetel qetlî fil mukrehî. Tamam galiben. Çimkî îkrah bi gotina xwe ku mesela bibêje vî mêrikê bikuj. Tu nekujî ez ê bik te bikujim. Avî îkraha di zorlanmişkina vê guhawayî yûlîdû da'iyetel qetl dê deweldandinê gazîkirina qetlê fîl mukrehî ê ku tê zorlanmişkirinê galîben. Çira liyedfe'l hîlake an nefsihî ji bo ku ji nefsa xwe hîlakê def'e bike radben mecbûr dimîne î ew dikuje. Weqed atheraha îxtiyar dike nefsa xwe bil beqayî bi beqayê îxtiyar dike ê mana wisa ye fehma her du ê ku dike ê ku zorlanmiş dike ê ku tê zorlanmişkirinê her du jî şerîkanî fil qetlî şerîkê qetlî. Ê ku bûn şerîkê qetlî ew ê her du jî bêne kuştinê qisasiyet di her cihê tê. ومقابل الأزهر القيس كذا على المكره في الأزهر. مقابل أزهري. وجه. بأن يعني ومقابل الأزهري وجه. وجه بأن المكره آلة للمكره. معنى مكره آلة مكره. Eko zorlanmışke aleti eko te zorlanmışke. Evet. Yani ev ku wî zorlamış dike sanki weka dibe weka şûr dibe alet ew bilfiil. Okey alet. Alet şu tüne sosyal tüne. إجا بالدفع بأنه آثم بالقتل قطعا. Evet. أوش. فإن وجبت الدية أجد دية واجبة بأن عفى عن القصاص إليها قصاصية عفك بجا. أما بكوشن يعني شكو إيه ما تشيناي يعني واجبة. أما خويني بسيني شوية. أجر كي نه يعني بنا قصاصية بهري خوي مري. يعني وزعت عليه. عن القصاص إليها ببلديتها وزعت عليه. مكره ومكره هر دوجي عندي وهي قصاصية ابنه. أو نقصاصية خون ب يعني أو دية ابنه مالك. فإن كافأه أحدهما فقط. فإن كافأه أحدهما فقط أجر كي فالقصاص عليه دون الآخر. تمام. يعني يكي جو يكي تاني رابو بعيشي كلمة. يعني بي مكره يا. فإن كافأه أحدهما. تمام. فقط. أجل كي كافأه أحدهما فقط. هذول. يعني بي. إن كافأه أحدهما فقط فالقصاص عليه. تمام. إكراه تنا يا يك جوان كري يا. أجر فإن كافأه أجر دنگاوي كل ومقتول أحدهما فقط يكيب تاني يعني سيدة أز بيجم مثلا أم بيجن عبد بعبد بإنسان حر ناي كشتن إنسان حر جي بعبد ناي كشتن. نه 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 نه. إجا أم بيجن عبد وحر بهبرا يكي كشتن أم بيجن. مثلا إنسان حر مثلا. يعني دنگاوي عبد جوان دنگاوي دنگاوي بيان. فإذا أكره حر عبدا أو عكسه على عبد فقتله فالقصاص على العبد. فإن كافأه أحدهما أجم مكافأة مقتول به جبان هدية يك يعني يك zorlanmış ki yek jite zorlanmış ki yek dengaviti yek zorlanmış ki veya hut ekut kuşak يك مكافئ مقتولية فقط فالقصاص عليه قصاص السر مكافئة دون الآخر يكسر إذن كان مثلا ورنكي كي فإذا أكره حر عبدا يكي حر يكي عبد zorlanmışkir أو عكسه يا يكي عبد حر zorlanmışkir على قتل عبد عبدك بكشة فقتله أوجي كشت فالقصاص على العبد مكافأة عبده أو هذا دنجي يبدون قصاص السنة. أري يعني أبيكو مقتول جبركو عبده عندي دنجا وجي عبده عندي مكروه مكروه أو أول كش طبعا وش هذا. ولو أكره بالغ مراهقا على القتل. تمام. بالغ يكي بربلوغ ظلمش سر قتلك ففعله جكر فعلى البالغ القصاص إن قلنا بجن عمد الصبي عمد وهو العصر بأن قصة صبي أو قصة أزهجي وشايا أما إيه بيكشتني بالغ. فإن قلنا عمد الصبي عمد نينا بجن خطأنا فلا قصاص على البالغ كما لأنه شريك مخطئين شريك مخطئ شريك يعني شريك الصبي صبي مخطئ فعلوي. Fela wî emd nayê qebûl kirin. Tamam. Wela qisasa ale sebiyî bi halin, çi em bêjin emdun e, çi bên meqtulun e, qisasê li ser ebdê tune. Li ser sebiyê tune. Welew ekrehe murahiqun balixan, îca eger tersine murahiq zorlamiş bike balixê. Ala qetlîn. Qutile. Ala qetlîn, ala qetlîn û feeta bîhî. Balixan ala qetlîn feeta bîhî. Wî jî kir, fela qisas alel murahiq. Û alel balixî. Balixê kir, fela qisas alel murahiqî. Û alel balixî el qisas. Fil asah. În qulna emdu sebiyyi emdun. Erê ew mukrih e. În qulna xeta'un fela qisasa qet'a. Eger ku em bên emda sebiyê emd e, wê gavê li ser balixê ye, li ser sebiyê tiştî tune. Eger ku em bên xeta e, qisasiyet tune, sadece çi ye? Diyet e. Welew ukriye ala remî ala remî şaxisîn ala remî şaxisîn alîmel mukrihu ennehu racul we zennehul mukrehu seyden feremahu femate fela sah wucubul qisasî alel mukrihî. Tamam. Belê. Welew ukrihe ala remî şaxisîn. Hate zola mişkinê ku wa tişkî li wê diranê ka wa tişkî li piyayê bavê. Li hedef e, nîşaneke ku bavê. Alîmel mukrihu ennehu racul. Ê ku wî zola miş dike dizane mêrkek e, merivek e. Wa zennehul mukrehu seyden. Ew ê mukreh jî dibê belkî heywan meywan kiriye yanî xezalek kiriye. Nizane erê, nizane însan e, belê. Mukrehê avêtekî û femate mir. Fel-aslah wucûb el-qisasî alel-mukrihî, Ê mukrih qisasî ew dizane ku wa zilam. Bil-kesrî we wechul men'î îca ku me got fel-asah. Li qarşî asahê qisasê ne wacib e, bê men'a qisasiyetê ennehu şerîku muxtiî. Ortaxê muxtiî ye, ji bo ku ortaxê muxtiî ye qisasiyet wacib nabe. Li ser wî jî nake. Ana li ser mukrihê xisasiyet dibe. Ennehu şerîku muxtiîn ez olan yanî li ser li ser mukrihê jî li ser mukrihê jî xisasiyet tune. Xisasiyet tune. Erê tamam. Ew ala remî seydîn û tê bavê jî va xezar kî ji wê re tê ku tê tivinkî bavê jî. Tamam. Fe asaba raculen femate. Di wê arayê de yek derket. Û mir. Fela qisasa la ehedî. Ev ya ev ya Ne li ser. Ev ya xeter. Belê. Ev yê ja diyet. Ne li ser mukrihê ye, ne li ser mukrehê ye. Ne. Çima? Lienna ma lem yeteammeda qetlehu. Hetî ji qesda qetlewî nekir. Nekirine belê. Xeta ye. Ew ala suûdî şeceretîn. Wî zorlanmiş kir got yanî ser vê darê. Û fezeleqe. Û ji darê şamûtî ket xwarê. We mate. We mate. Û mir fe şibhu emd. Belê, rast. Emd ne şibê emdê. Çima? Liennehu la yuqsedu bihi el-qetlu galiba. Bi çûna ser darê kuştin nayê qesd. Ê ez olan. Meriv, meriv yekî tîne li vira wisa çêbû. Meriv yekî tîne betona meriv dişikêne, demircî ye û di binê xanî de dişixule û divê rep û xanî dikeve serê tê kuştinê. Ya tu îşçîkî dişixulînî, îşçî di înşaat de dişixulînî û ji înşaat de dikeve. Çawa ye? Ev ya qetla emn ev ya xeta ye. Ew xeta ew loma yanî xwîna wî didin ha. Tazmînat tazmînatê distînin tamamê tamamê ew ka ji tazmînatê ji. Qisasiyet tune, qisasiyet tune. Tamam qisasiyet tune yanî diyet heye ha li gorî şerîetê jî diyet heye. Heye kesin heye. Heye tabî. Eynî joka ev yê ku bi darê van dikişe qest tune qest tune ama diyet heye. Diyet ji xwe îlla naçe. Qetla qetla xeta ye. Weqîle û emd, hinek gotiye emd, heye ji bo bihî el qîsas bû. Yanî wî zolamî ji ser darê bike û bişam te bikeve bê bimire, ev ye nika emd e. Xisasiyet wiha dibe li gor delîlê. Men. Ve yaxud ew ala qetlî nefsî, wî zorlanmiş ke bi ku tê xwe bikujî. Beyan qale uqtul nefseke ve îlla qeteltuke, tê xwe bikujî, tu xwe nekujî ez te bikujim. Feqetele nefsehu fela qisase fil adler. Çima? Lienne ma cera leyse bi îkrahin heqîqet. Tiştê ku carî dibe heqîqeten îkra nine. Çima? Li îttihadil mamûri bihî. Wel mexûfî bihî. Wel muxewwefî bihî. Yanî divê tu nekujî ez te bikujim. Ya bira ew min kuje ez xwe nakujim. Yanî her du tiştî yek in a. Memûrû bihî û muxewwefû bihî yek in. Ê ku tê emrkirin ê ku tê tirsandin hemû yek in. Fekeennehu ixtarehu wekî ku wî xwe ixtiyar kiriye wê gavê qisasiyet tune. Belê. Wesan yemne'u zalike. Divê men'e dike, divê qisasiyet heye yanî. Qewlê dido ye yanî, bila qewlê ne ezher be. Anî. Welew qale uqtulnî we îlla qeteltuke, tê min bikujî, tu min nekujî ez ê te bikujim. Feqetele, wî jî rabû kuşt, el meqûle lehu ê ku jê re dibê min bikuje, tu min nekujî ez ê te bikujim, jî rabû ê ku wî gotinê jê re dibê ew jî rabû wî kuşt. Fel mezheb la qisase aleyh. Çima lil îzni lehu fil qetlî, îzna wî daye ku te min bikujî. Ama gunekarî heye ser sa. وفي قوله من الطريق الثاني عليه القصاص بأن بناء على أنه يثبت للوارث ابتداء. Hîlekî gotiye, Qewlê didiya, Welew qale uqtulnî ve îlla qeteltuke û feqetelo felmezheb la qisase. Îca wesanî mezheba qarşî aleyha el-qisasü bîllan ala ennehu qisasiyet yesbutu lilwarisi îbtîden ewlî ji warisê re ye yanî heqê warisê. Yanî ev diye ev qisas ez wanim ennehu qisasiyet. Qisasiyet. Yesbutu lilwarisi îbtîdaen. Qisasiyet a Ewilî berî ku ji meyîtê re be ew ji warisê re yanî heqê warisê. Heqê warisê ye ne heqê meqtûlê ye qisasiyet. Çimkî meqtûl çi ye? Çimkî wêrik çû ji wir ku. Tabii tabii. Ca dibê wel azhar adem el qisasî. Wel azhar ala adem el qiyasî nîne? Adem el qisasî. Wel azhar ala adem el qisasî ê. La diyete. Îbare biçûk wê carê. Wel azhar ala adem el qisasî la diyete eyda. Wel azhar ala adem el qiyasî la diyete eyda. Li ser me got pêşî re me got kî welew qale uqtulnî we îlla qeteltuke feqetelehu wel az me got fel mezheb la qisase wel azhar ala adem el qisasî la diyete. Û qisasiyet tune be xwe jî tune ye. Erê. Eyda çawa ku qisasiyet tune. Erê. Wesan îcar ya qarşî azarê tecîbu diyet wacib e bînan ala enneha diyet tesbutu lil warisî îbtîdaen. Ewilî diyet ji warisê re, heqê warisê. Belê. Ê ku heqê warisê be vê gavê diyet heye. Diyet heye. Welew qale uqtul Zeyden ew Amren, ya Zeydê bikuj we ya Amrê bikuj. We îlla tu yekî ji vana nekujî qeteltuk, ez ê te bikujim. Ev ya feleyse biîkrah. Femen qetelehu minhuma, ji Zeydê ji Amrê ji kîjan we yekê ji wan bikuje, fehuwe muxtarun li qetlî, ew îxtiyariya qetla wî dike. Feyelzemhu el-qisasu lehu, qisasiyet ji re lazim e. Wela şey'e alel amrî ğeyril îsm. Wela şey'e alel amrî ğeyrel îsm. Ji xeyrî gunah pê ve tişkî li ser amrê tune. Çimkî pê ya viya ye ya viya. Pê ew yê radibe îxtiyarê yekî dike, wê gavê amir gunehkar dibe feqet qisasiyet ji qatil e. Fasl. Hediye jî herin ya. Erê ez olam. Hara hara hara. Me hindû xwendiye. Fasl. Îda وجد من شخصين معا فعلان موسيقان الروح مزفتان كحذ وقد أو لا كقطع عضوين فقاتلان. Ha. Cevabê ha. Belê. Wexta ku mewcûd be ji du merova bi hev re fi'lanî du fi'lê muzîqanî her du ji ruh derdixin. Erê. Muzeffifanî zû derdixin yanî ey musri'anî lil qetl. Mesela wekî çi? Keheddin lirreqebetî yek tîne stî jê dike we qeddin lilcîsetî ê dêka jî tîne perçe dike yanî zikê wî di hind di nîvî de dike dij. Erê. Ewla muzeffîteynî ewla ya ne muzzeffif bin ey xeyrî muzzeffîteynî. Mesela wekî çi? Ke qet'î udweynî. Yek tîne milkî jê ke ê nika tîne çîmê jê. Ma temîn ma şer de dimire fe qatîlanî her du jî qatil in fe aleyhîma el qisas. Çi ji ber wê fi'la wî hêvî jî were kuştin dîsa tê gotin çi jê re ew dibe qatil. Erê. Her du jî dibin qatil û ser wan jî qisasiyet heye. Heye belê. Fe aleyhîma el qisas we în kane ehedûma muzzeffîfen dûne el axerî. Yek ruh be yek jê nabe yek jê a mirinê yek derba mirinê nîne. Qiyasû ma seyetî ev e. Enne el muzeffife huwe el qatilu, muzeffif qatil e, keza fi rewdetî kasliha. Ha. Wala qîsasê didin hema bira bedel bikin hema. Zanî çawa ye? Yanî evê dinê, evê ku hêvî dimire, dibe nemire jî Hêvî dibe nîne, mesela yek jê stî jê dike, yek jê mil jê dike. Ê ku stî jê ke qatil e, ê ku mil jê ke ne qatil e. Dibe ku mil nemire ha, lê loma. Eynî wisa ye. Xweş. Ve in enhahu ila rejulun ila hareketi mezbuhin. Eger kiyekî lê xistiye ve yaxud de wî birîndar kiriye, wî aniye artık ketiye ber rih hereka mezbuhin. Indik ma inî hereka ku rih jê diçe. Bi en lem yebqe ibsarun ve nutqun ve hareketu ixtiyarîn. Yanî artık dîtin tune, xeberdan tune, hereketa ixtiyarî tune. Tüme cena axerun, yekî nikay cerabû wî kuşt, fel ewwelu qatilun, Rast e. ewel qatil e. Çima? Li'ennehu seyyerehu ila haletil mewtî. Ji xwe nikare nî midafea xwe bike. Gerandiye wî aniye ber mirinê. Belê. Ve yu'ezzeru sanî, ê di diya tê tezîrkirinê, yanî çima te wa? Lihetî hurmete meyîtî. Çima hurmeta meyîtê Te çi ye te wî wî halî de ji te terabiye lê xistiye ew ji ber tezîr Çima hurmeta meyîtê ew kiriye yanî îhlal kiriye ha. Erê yanî ew ji xwe. Ana wekî mesela ana jî mesela wa çend e mesela tê piştî dimirinê tînin îşkence bi cenaze menaze dikin filan dikin. Ew jî ne ew ke belê. Ewaneka jî ji wan re çi heye ji wan re. Tezîr heye. Ama ez wilam yek îzin de divê ku ez mirim çavê min derxin û li evê çavê yekî sax xin. Ev ya meselekî ayrî ye. Ê tamam. Tamam. Ev ya nika ev tiştî ser ev ya nika mesela ser kuştinê ev ya nika mesela li ser çi ye mesela li ser qencîkirinê ye. Ey were ew mesele jî were ileride inşallah. Belê zilam kerem ke. Ve in cene sanî qebel intihayî leyha, inhayî leyha. Erê yekî lê xist hê wî negandiye hereka mezbuhê, îca ê nika rabû wî kuşt. Fe in zeffefe eger wisa birînekî ku zû pê însan dimire tişkî wisa kiribe ke heddîn ba'de cerhîn. Mêrkî ewil birîn kiriye eger jî hê kiriye wî. Fesanî qatilûn ve alel ewwelî qîsasul udwî ew milê wî yê kemlên jê kiriye bi ser wî qîsasul udwî ew malun bi hesebil hal ya mal heqê wî bide bi heseb gorî xatir hakim ew ê çawa hikûm bike ve yaxud çi cê biye çawa çê biye ew yana meselê mana were. Wela nezere îlâ sirayetil cerhî ku birîn ew ê wî bibe kuştinê eger nayne. Lewlel hezzu ku ne hez bûna ew ê birînê wî bikuşta wisa nayne. Çima? Li îstiqraril heyatî îndehu çimkî bi tevî vê birînê jî heyata wî saxlam bû yanî ê mirinê nî. Mene. We îlla ey we în lem yuzeffî es-sanî eyda ê didiya jî wî birîn bike hama birînekî din wî neyne halê mirinê. Ve matel mecnîyu aleyhî bil cînayeteyni hem a ewil hem a diya bi her diya mir. Ez duram ca tisa vêje diya. Seyda we îlla we îlla Xwedê ji te razî be tisa vêj. We îlla. Me got kî me pêşî de diya got. Eger yekî yekî anî halê mirinê ê dinêka kuşt. Tamam. We îca we îlla e we în lem yuzeffîf ê sanî ê ewil jî ez zîfê nekiriye naniye halê mirinê. Ê didiye jî naniye halê mirinê. Eyda wekî ê ewil nanîbû. We matel mecnîyu aleyhî ê ku cînayet lê tê kirinê mir. Bil cinayeteynî. Tamam. Ê cinayeta ê ewil û ê didiya herdu kete ser hevdu mêrik mir. Mesela ke en ecafehu Na na. ew Ken qeta'a eca ew ken eseyda ken ecafahu. Ken ecafahu tam. Ew qeta'a el-ewwelu yedehu min el-ku'i we sanî min el-mirfeq. Em bêjin ken ecafahu hediya lêxistibû ecafe manayê çi bû li wir? Cefefe ne mana xiznî wî dikuje. Cafe ye caf Birînkirin bû herhal. Ecafe ken ecafahu seyda ecafahu. Ecafe Hediya wî birînkirin. Ê ecafa rebelê ne? Herhalde cewf tedî mana ew ke birîn mirîn. Qata ew qata el-ewwelu yedehu. Seyda mana Her diya li zikî xiste. Ecafe mi? Ecafe çi ye? Nabe. Madem kırdım. Nabêje. Cewf ecwe. Ecafe. Çon abiye? Seyda birîna ku xwe Belê. Zik xwe dike zik. Ha? Tamam. Her diya rabû zikî wî xwe dike. Belê. Ew qeta'a el-ewwelu yedehu ê yekî destê wî jê kir min el-ku'i ji qevdê de we sanî min el-mirfeqî ji enîşkê de jê kir. Feq û bi wê hereketê mir. Feqatilanî bi terîqî sîrayetî. Her du jî qatilin bi terîqa sîrayetî. Yanî bi sebeb sîrayeta fi'lê wan çûye miriyê. Belê. Yanî sîrayeta wî zêde çêbiye mir. Belê. Welew qetela merîden fî-nez'î. Belê. We eyşuhu eyşu mesbuhîn. Belê. Yanî mirik di ber mirinê de ye, di sekeratê de ye. Belê. Û heyata wî heyata wekî heywankî ku serî jê bibe artıq heyat min tê tune yanî saeqekî deh deqa dimire. Wecebe bi qetliha el-qisasu. Merîden fî-nez'î we eyşuhu eyşu mesbuhîn. Belê. Çima? Liennehu qed yaişu. Yanî Cana yaşamıştır. Ez olam. Ev çi ye? Belê. Xweş, xweş, tamam. Mêrikekî di ber mirinê de ye. Merîden fî-nez'î. Tamam. We eyşu eyşu mezmûîn. Heyata wî ji nerî we av dev ji hev dikiriye ema hema nefeskî diçe tê bi hema nefeseyî derket hat diqediye. Û yekî jî rabû teq û wî kuşt. Bi vê qetlanê ka qisasiyet wacib dibe. Çima liennehu qed yaîş cana belkî heyat têk. Bis ez Here olam. nizane kî. Seyda, mesela ana di entûbê de ne, entûbe. Di entûbê de ne nefes nefes e. Û çendek wisa dikişîne. Ya mesela beyin kanaması kiriye xwe qe naleqîne, dimîne, dimîne, dimîne û te dî hemşîrekî ya doktorkî cihê aciz bû, ew ewkî wî kişand. Fîşî wî kişand, ew jî dibe qisas, ne wisa? Dibe. He? Ya gere ewilî taxmîş neke ya ku taxmîşê gere jê neke. He, yanî ku bi vay bizanbe, bi vê hereketa wî dimire, awa fîşî wî bikişîne nefesayê tê birînê. Ha Seyda ev heye ha. Di bitkîsel heyatê de dikare bikişîne Seyda. Çima? Zanbe ku hindî wî miriyê wana ve dikare bikişîne. Ya. He dikare. Çawa zanî? Vê fetwayê dî. Ew fetwa be jî ez olam ema bi wê hereketa wî dimire bira welew binê way vê binê eyş û mezbûhî ne jî. Seyda sebir bike birê min. Ha. Ya taxmîş gere neke. He. Ya taxmîş bike nikare bikişîne. Nikare bikişîne ku bikişîne dibe dibe qatil dibe qatil ne wisa Seyda? Zinde gere nekişîne o kîne a vê meselê ye. Eynî weka vê meselê ya. Belê zan. Yanî mêrik wê gavê wê anê mesela ne ew neke ji xwe ber mirinê de ye ne kuje ji xwe ber mirinê ê bimire. Nê bira bi xwe berê bimire Ama ha. îlla ê bimire nîne ye. Erê îlla Îlla ê ku ê bimire bimire nîne belkî xwe tala canê ka reh kirê. Kîmet He nîne. nemêlî ye belê. Seyda ê genc be em bêjin bitkîsel heyatê de re Ya wayî. evana ew Ev şiya wa tehlike ne gere mer xwe jê dûr ke. Na xwe jê dûr bike ha şibe ye me be sebebê qetlê ha. Yanî belê ez wina dixwazî biqedîne. Hediya. لأنه قد يعيش بخلاف من وصل بالجناية إلى حركة المذبوح. بخلاف من وصل بالجناية إلى حركة مذبوح. بجناية حال مذبوحيتي ويكي نكا رابا ويبكش يا نكا قاتل أولا يعني شكي هذيا جيكرنا يعني هتشكرنا اللي يقول بردانة يعني قاتل أول إيه أول. إيه أول تمام. Yani ê nexweşînê be Ha. ê nexweşînê be qatil e. Ama eger bi birîndarê gihîşt be hereka mezbûhê û yekî nêka rabe wî bikuje Ew nabe qatil. qatilê ew e. Ê ew in. Qatilê. Xweş. Xweş. Esabekum Allahu xeyren kesîra.